3:27. Mane 3:30ngé kabong, ainé rokom émna lupa begé. Appíng kolopé ainé rokom, supak ainé rokom solo ngo sé Murong ukum tayéng kolo dung, je nolu gíné video kídí kapang itopé, je Pame Appun Lékoda dokké shooting non stop pé solitíla dung. Ngok kéra solo sé Bhaskar da, ainé rokom, good morning. Good morning. Odokké Nobodip khai, good morning. Mising pé lumílo ainé rokom. Ainé rokom. So, tani kídí sé shooting late gíkula dora tíra sula dung, sé ongom badung. Odokké aro sé Korika solo Assam tractor si dungai, édé bí piti. Dongap tobom finish. Odokké supak édé bajjo ko dora tíra sula dungku sé, kai bulu, odokké gato no hisab gato. Amma dorbom dung, ongomi dobom tíla dung. So arang solo doyon tíasin, aro agomém tayon tíyon tíla gíyé, jen kainé koro kinné dom. Jen Pame Appun Lékoda té shooting aro keimangko bela gíran? Keimangko mane, ingabo tobo mane 90% ko ngolu ingabo tobo. Ajjok mane gan kídí dungkang mane. Aro tintangko pé dang shooting ké pénam dungkang. Aro last climax scene dé dungkang. Mane kobo gole 92% ingap tobo aro. 98% o dubo. Aro besi besi lagile 4 din kobo lagi jabo. Acha. Sémtung aro kangkano no engko nitom ako shooting ako ito. Aipé ngolu mane, mépoyém na médung jene kala, kapo bé lagidak. Karon mímbír kídí sin aipé sém yumma doma bé. Aro sé Pame Appun Lékoda dokké pura technician o ba dhori aro pura artist kídí si yubdan mabo. Ngolu si yubto mabo. Sém ngolu kangkano pé so, yirman somaném ito. Odokké supak, Nobodip khai kolok sin ngolu kinné dung. Jen sém supak katonam air sé 3ta baji kabo. Nolu shooting ipé mílo sémpé lodémé, yimém édílo yumma pé idoni? Jetia night scene duye, aru night scene duye jodi ingam lango scene aru complete padak, aru longo buti imang, kintu night scene buti da. Acha, nolu jen, yumni mépak gékula, yumni mépak gékula kangkano pé jen nolu, role kídí ipanam pidak. Édíloi, bejar adang, ai, ngo yupanam bagém ngo aku dabgin kapinai ngo, ngo mogo eném na role ém. Ma, kapil main. Irak do kosto dak. Jetia irak do kosto dak, mane gílí dak kung aipé. Jetia gípang sé kumang, ako ilí dak ko. Ilí dak ko. Irakot kosto dak. Orok ako jetia film do release gíkula ago olo ka ase ko. Ba raije kanggela film dém kanggel ngolum ainé mang doying kulubiye. Odo mépodak. Mépodak. Kosto ru dak kosto. Emu na upa. Aro appí ager lo kosto ngo dudak. Ako sé Bhaskar khai korok tanni dudak. Sémka sé shooting monam gan sém édíl kapa begi kon ngolu? Supak ngo mote, I think, within 1 month. 1 month ara do na. Mane hok mane kate supak, 4 din ko shooting duda. Shooting igela ako ngo Guwahati igela ako editing dém iye do. Then color salar kori mane mo mole ei ma do mane. Mane May ma do, May ma first week na second week do kapa eko. Acha, ai, ngoloi mane métíla duye bong, jen édílo release sen, édílo release sen, jetia trailer dém padak loge loge ngolu mane mépoi si bong, kéra sadu bong, kéra sadu bong na. Édém aro pé sé, film ako ikapé gímílo, mangomba album ikapé gímílo, bojerungko ngaso dé adak, bojerungko tani loko kostongko adak, kato sém, ima gímkíng, artist kídí yuptomang, technician yuptomang, aro sé kérang kétak sok tani sin mane gídum kadum sugekula, bulu sin mane yumma pé kabom dé ladung. Édém ajjoko léngkan léngka, je tani ludak, jen artist badmílo, bojerungko murkong dum da, artist badmílo tani lo ngaso dé amang bulu odai mépo mépola, ayek lalen gékula kojero tu nyirna yadak, bulu are seko seko 400 ka bom gékuna, pura mépotil dugla yadam nam ludak. Kintu donyi dém, aropé jodi arabok kadanna jodi nolu kamílo, jen aropé artist kídí sé buluké rolo imlo bulu ngaso dum na lupa begi. Supak bulu yummi domi amapé, aku ukum mala gíbegi ko, ukum mage kuna aku yampo rokom dok, aku buluké shooting start diyebong. Mane buluké eta ungko, ghuroniya circle dém ghuri til dudak bong, ghuri til dudak bong.